Anay ko nilabayag ko, nanang, di nakpingutin. Apay nga italasig mangpat ka, ha? Ha? Awan, nanang. Anyang awan? Talaga pagpupututun na ka, ha? Huston! Huston ka nga siyo, nanang. Di nakbautan iti chinelas. Kanayon nga magbagagkan ka, di ka malagladaw agaw awid. Nang nagsulpong ka, ulit-ulit ang aramidin dagitin siya kayat. Ala, Huston, apo, di ka nagsangit. Amangan numangag na katiinam kat makauwit manintid ka. Di nakibat patag ni nanang, Lola. Apo, Kanayo na makaungungat kanyak. Kanayo nakakapkabilan kanungungtan. Matayak lakuman. Tamnawanan tiyong ungtan kan kabkabilan na. ana, anya ka dinday tangay pagpagam. Di ka kumagsasaoy ti kastapaw. Sana nasaya at dayta. Katiar anamidan ni nanang kanyak. Nasaya at kadidayjay. Kaya't nalaeng nga ilintag dagiti bindot mo, apo. Saan mo nga min nga ulit-ulitan dagiti ar-aramidem adi na kayat? Tapno saan na ka nga ungungtan akanayon, apo. Kaya't da ka di akasarita tapno sermonan daklaang nanang. Anak, di mo kumamot palaluan ti mangkabkabel ije anak mo. Siyak manen ti bidot, kasta ka di nanang? Ibagbagak laeng ti madi amakit-kitak anak ko. Panagkunam ka day kat pagsayaatan jay anak mo tinalabas apan ang kabkabil mo kan kuana. Basit laeng abidot, pingaw, tapes, kas kadakudot ti pampamayam ken kuana. Anak, saan ada kaes ti mangbaot iti ubeng, tapno ilintag ti bidot na. Ngemnugura meten ti imulam iti kaunggan na. Saan anasaya at dayta anak ko? Ana, kita mano-mano tinaalam iti assignment mo nga inaramid mo idirabi Kuha, nanang. Kita ko na. Irawar mo di tabag mo. Mabitlaang. Irwar ko nga ron iti bag ko. Adtoy nanang.
Apay amay may salaang tiskur mo? Kuwang amin, nanang. Tambag! Apay ngayon sablik niyo kanyak tinotebook ko, nanang. Awan pa'y sir-serbi mapagad-adalan. Tawan mo targa day tautak mo. Ay na, makapasyudot ka talaga. Kakaasi at magtatrabaho at mapaadal ka lang. Tapinanawan na tamo ti awan sir-serbi ng amam. Agpaga kayo awan sir-serbi na. Agadan lang ti aramidang di mo pa'y maaramid mo't itinasayaat. Nakaturog kayo mat ngaminin idirabi Iso adya akong impacheck kada kayo. Uray pa'y! Uray no di mo impacheck kanyak no talagang adda karga day tautat mo. Saan kumaamay may satiskor mo? Apay nga minasikapay lang tinagbalin nga anak ko. Sige, matayak na ko mga rudan. Tapno awanan ti kagurgura yung anak yun. Sige, patayin dakon. Patayin dakon. Bastos kang anak! Kabailan nakpay na sumbatan! Nagadudit at ibabalin kumang agbalin nga anak ko! Ngam no apay asikapay lang tinagbalin nga anak ko! Ayan ni Ana Mildred. Sapay simbang putan, di mapadpadaanan na bagyaw. Nakaturog pa'y itay nanang. Katnaawan mat iti idana. Napanan na ngarutan. Ay katjak ammo Iso nga ro dadamdamagakan ka. No, napanan naman ngatan. Kaya't naman sigurong ti makaraman. Mabalin ka di Mildred. Sa pulen tapay nga umuna jay anak mau. Sakbay nga agungot ka manundita. Nanang. Dahil tati pagaliswam. Ungat nga ungat. Sige nga Rod, awagak ti ina dagiti kagayim na. Ibagak apagawidan dan no napan iti balay da. Anya nga'y Mildred. Saan ka no anak napan ni Ana iti balay dagiti kagayim na nanang? Anya? Ay sos na pananangaruden nga'y jay apaw. Tsaka mo nanang. Uray siya at madanagan akon. Sapay nagtisa ti bagyo. Ti magkulang ti danum iti karayan. Makitan man iti di ti balay. Nanaydad! Mildred! Agbakwit kayo, tama ka nung malayos kayo, di ba layo ang aging gay, di ba damdama? Di mo't kagawad minsyong dayjay. Agbakwit tayo kanaw. Nanang, ni Ana, kasanong ti anak ko. Ayan nan. Ay, uray siya, jak amaw ti panunutak. Alaam amin dagiti importante ama sa apol, iti pa nagbakwit tayo, anak ko. Andit, naikabil kon iti bagdag iti importante ang masapsapol ni Ana. Baring makita mi mo't lang iti pagbakwitan mi. Surat mo't dayta nakadiso iti basit alamisaan ni Ana. Surat ni Ana dayto eh. Nanang,
Pakawanan na, no siyak tinagbalin nga anak mo. Pumanaw akon. Tapno naragsak kayon. Tapno saan kayon nga agumungad. Ang mo kami nasandak na ipatpatag. Iso ang kagurgura dak. Uray sandak na ipatpatag. Ipatpatag kayo na yunay na anak. Anak ko, umay ka na. Nagastrakan ti danom iti kusina. Pumanaw tan kita, oy. Nanang, surat mi ana da ito'y. Ha? Masapo na makita ti anak ko, nanang. Sa pulag ni Ana. Mildred, ang kaiwara dagiti bangkay kalpasan tinapasamak adidigra. Itay payasap sa pulen tani Ana ang dita mo't masarakan. Nanang, ti anak ko. Ayan ti anak ko. Mildred, anak ko. Basol ko da ito'y nanang. Basol ko. Saan na kumana panunot tinagtalaw no saan aga po kanyak. Pinasakit ang ti anak ko, nanang. Diyak lakit di mapakawan ti bakik no adada ka sa napasama kiti anak ko. Aguray ka. Ni Ana dayjay Ana! Ana apok! Mabit lang! Ana! Timaray mo't lang, nanang. Imadayon. Ana! Ana, anak ko, mabila! Apaw! Ikaw madayo! Ana! Anak ko, agyam anak ta nagita kamatlaan. Inarangkop nak, nanang. Saan ka makaungungat kanyak? Saan anak ko? Sana ka makaungungat kan ka. Agyaman ako na ita nakita na kan. Sinapsapol na ka anak ko. Kunag no naragsak kayo no pumanawak, nanang. Ngamin, kanayon kayo makaungungat kanyak. Kinunayo pa'y. Nga paya siya pa'y tinagbalin nga anak yu. Pagkawanan na kanak ko. Agyaman nagtawan ti daga sana pasamakan ka. Nakita dakdak iti pulis. Kat impandak iti opisina da. Imbaga kajak kaya ti agawid. Pagkawanan na anak ko. Pagkawanan na kuwan. Aklo nagtibindot ko. Kat na amiris ko ti kinapatag mo kaniya. Idi saan ka na makita. Ipatpatag ka na anak ko. Pasensya kan. No jak imparik na kan kadayta. Basta ti amo. Amo kiti kaungga ka na patagaw na ikanyak. Iso amanipod ita. Mga baruanan ta anak kuwan. Nanang. Sangwan ta ti baro nga agsapa. Kalpasan ti didigra adimtang kada tayo. Ikarik anak. Agbalbaliw akon. Diyos ko. Agyamanag. Tadi mo binaibayan ti anak ko.
Di mo intulog amaya dayo kaniyak. Iti agnanayo.